Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, nahmadullaha wahdah. Shalawatullah wa salamuhu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a hudah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para guru ngaji, para tokoh agama, tokoh masyarakat. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Usmuni, para alumni sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ajunanèpon Allah. È sa'at samangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa menyempatkan bâkto kaangghuy hadir memenuhi undangan panitia milad sareng panitia ikhtibar. Kabidhân bhâdhân kaulâ ta' loppa ngatorraghi mator sakalangkong. Bhâdhân kaulâ yakin è antarana panjhennengngan sadhâjâ bâdâ kafarduwan, bâdâ kawâjibhân. Namong karna èsto dâ' Pondok Pesantren Al-Usmuni, kawâjibhân kafarduwan è dâlem masing-masing èdinggâllaghi, nyoprè bisa memenuhi undangan dâri panitia. Mèla dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong, sakaligus jhughân anyo'onnaghi dâ' ajunanèpon Allah bâbâles sè langkong samporna. Jazakumullah ahsanal jaza. Para alumni sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sabellunna bhâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghi ngèngèngè majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Usmuni bân nyo'on dâ' ka ana' sareng ponakan sè èsebbhut kaangghuy mendampingi bhâdhân kaulâ è ka'dinto. Pertama, Nanda Ahmad Robit Alfaroh, èyatorè longghu è attas. Nanda Ubaidillah Khalil, Nanda Muhammad Khairil Ibad, Nanda Miftahul Arifin, Nanda Hizbullah Huda. Ka'dinto tenaga-tenaga keluarga sè abhânto bhâdhân kaulâ è dhâlem ngelola pondhuk sareng lembaga sè bâdâ. Jhughân dhâri binè'an bâdâ ta' manabi ongghâ ka pangghung, namong kadhiyâ ngadhep saos dâ' ka para alumni, Nanda Rumzil Aziza, èyatorè ngadhep-ngadhep dâ' ka pola mè' bâdâ sè ghi' ta' kennal, iki. Nanda Afiyana sulha. Gitu. Nanda Rumzil Azizah ka'dinto mantan pacarra Robit. Nanda Afiana Sulha mantan pacarra Ubay. Nanda Ewit tadi. Bâdâ. Nusaifi. Bâdâ. Terus Nanda Hilma Hasanah, ento. Ka'dinto sè abhânto bhâdhân kaulâ è dhâlem ngalola pondhuk pesantren lakè' sareng binè'. Èyatorè longghu polè. Manabi dhimèn dhân kaulâ asareng Nyaè Dewi Hasanah. Korang langkong salama 30 taon ngalola pondhuk asareng nyaèna. Namong samangkèn ampon adhimènè bhâdhân kaulâ acabis dâ' ka alam barzah. Moghâ-moghâ èparèngana tempat sè samporna è alam barzah, èparèngè tèra' è alam barzah, jhughân èjhâuwaghi dhâri sèksa kobhur, bân termasuk ahlul jannah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, samangkèn bhâdhân kaulâ èbhânto majelis keluarga. Manabi dhimèn kebijakan pondhuk, napa ca'èpon pengasuh. Manabi samangkèn èrembhâk sareng majelis keluarga. Mèlaèpon èso'on kaangghuy ongghâ, salaènna kaangghuy sopajâ alumni kennal, sanajjhân ampon bâdâ è antarana sè kennal, namong jhughân panyo'on, nyo'ona sopajâ èdu'aaghi. Malar moghâ bisa'a abhânto kalabân maksimal program-program, agenda-agenda, bahkan bânnè namong abhânto, mengembangkan. Akadhiyâ è Kaghâli ka'dinto ampon bânnya' lembaga, manabi diniyah jelas ghellâ' ampon è Kaghâli, bâdâ madrasah diniyah. Karna ngèrèng Sidogiri, dhâddhi istilahèpon madrasah ibtidaiyah, madrasah sanawiyah. Walaupun madrasah ka'dinto hakèkatèpon diniyah. Èngghi. Bâdâ jhughân SMP, bâdâ SMA, bân bâdâ perguruan tinggi samangkèn ngalola tello' prodi, program pendidikan hukum keluarga Islam, ekonomi syariah, sareng pendidikan guru madrasah. Insyaallah sedang diikhtiarkan kaangghuy nambâi prodi, prodi PAI sareng prodi manajemen keuangan syariah. Manabi ka'dinto kèngèng èdhi, insyaallah dhâggi' bhâdhi alih status dhâri sekolah tinggi, pas dhâggi' insyaallah dhâddhi institut nyo'ona sambungan du'a. Dhâddhi ka'dinto maksudul a'dham èpakennal, sanajjhân ampon kennal, termasuk jhughân secara kelembagaan ponapa sè bhâdhi èlastarèyaghi, nyoprè èdu'aaghi. Moghâ-moghâ lancar, bân sè palèng penting kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para alumni sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tanto bisaos bâdâna lembaga ka'dinto bâdâ sejarahèpon. Di antara pelaku sejarah bâdâ ka'dinto. Bâdâ Misyanto. Misyanto dhâri Daso' sè samangkèn dhâddhi penyuluh. Mas Yanto. Bâdâ, manjheng Yanto. Maju ka adâ'. Bâdâ Mas Yanto. Gara-gara Mas Yanto, è ka'dinto bâdâ SMP. Kadhi ponapa carètana? Rahasia. Oh, bâdâ ka'dissa' èngghi. Bân samangkèn ka'dinto dhâddhi penyuluh agama, dinas bâdâ è KUA Camplong, bhâdhân kaulâ onèng dâpa' ka ka'dissa'. Alhamdulillah, mangghi tambul jhuko' tasè'. Èngghi. Ta' onèng mangkèn ngèbâ napa bhunten. Bâdâ sejarahèpon. Karna ampon bâdâ SMP, maka sopajâ berlanjut ponapa sè ampon èlastarèyaghi SMP, maka konsekuensièpon kodhu bâdâ SMA. Anapa ma' bâdâ sekolah tinggi? Carètana saka'dinto. È jhâman dhimèn ghi' malarat santrè sè bhâdhi kuliah, karna kodhu kalowar. Manabi mondhut jurusan agama, kodhu kalowar. È Sumenep ghi' sobung IAIN. Sementara bâdâ keinginan dhâri para santrè terro akulia'a, tapè jurusan-jurusan agama. Bân karna keterbatasan ekonomi manabi akuliah è lowar ka'dinto larang, bân marlowaghi biaya sè ta' sakonè', ka'dimma kodhu kos, ka'dimma kodhu bâdâ transport. Maka bhâdhân kaulâ mabâdâ perguruan tinggi kaangghuy sopajâ santrè ka'dinto bisa tekka hajhât akuliah. Alhamdulillah, è bâkto 2008 pertama kalè èbukka', santrè sè akuliah pertama ka'dinto 27 santrè. Dhâddhi akuliah bâdâ è jurusan Ahwalus Syakhsiyah. Karna è lowar ka'dinto sobung. Dhâddhi pondhuk mabâdâ. Alhamdulillah berkembang, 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 nambâ prodi ekonomi syariah, PGMI, Ahwalus Syakhsiyah, aobâ nomenklatur, pas dhâddhi hukum keluarga Islam. Sehingga titella dhâggi' manabi lastarè lulus dhâri jurusan hukum keluarga Islam, titella SH. Sobung bunto'en I, sobung. Sè ekonomi syariah, SE, sarjana ekonomi. Sè PGMI, SPD. Ternyata è bingkèng ka'dinto mengalami pasang surut. Aponapa? Karna santrè ka'dinto, sebagian ka'dinto lebih berminat dâ' ka perguruan tinggi sè sama sekali ta' osa majâr. Kalabân bâdâna perguruan tinggi è Sumenep sè sama sekali ta' majâr, santrè sè asalla èsadhiyâi perguruan tinggi ma'lè santrè ka'dinto terwadai keinginannya, dhu santrè sebagian keluar. Ka'dinto. Sebagian jhughân karena di luar ka'dinto menawarkan sesuatu yang menggiurkan, bânnya' jhughân santrè sè ta' nerrossaghi. Pas ngallè pondhuk, mondhuk ka Jakarta. Nyarè sè peddhâng ca'èpon. Mon ghi' akuliah hukum keluarga Islam ghi' ta' peddhâng. Tekka' la jurusan ekonomi ta' peddhâng. Mon ka Jakarta langsung peddhâng lè-ollèna. Nèka sè bânnya'. Nèka èatorraghi ma'lè ngaghâli. Bân ma'lè jhughân sè andi' keinginan ka Jakarta. Wah, ècapo' la moso kèyaè. Moghâ-moghâ burung. Sabâb na'-kana' samangkèn ka'dinto, SMA ka'dinto, ta' akadhi dhimèn. Bâdâ penelusuran minat. Alhamdulillah, sala sèttong ana' ka'dinto psikolog. Dhâddhi psikolog. Maka na'-kana' SMA kellas tello' ka'dinto saamponna ditelusuri lerres. Minatèpon ngallè pondhuk ka Jakarta. Bân ka'dinto ta' sakonè'. Èngghi. Èngghi. Hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ala kulli hal, dhân kaulâ nyèyappaghi perguruan tinggi karna è bâkto ghâpanèka santrè bhuto bân akuliah kalowar larang, bânnya' bhândhuna è bâkto ghâpanèka èbâdhiyâghi. Nah, saampon èbâdhiyâghi kèng-bingkèng ta' patè paju. Bânnya' sè kalowar. Èngghi lakar kadhi ka'dinto sè nyamana parjuwangan kadhi ka'dinto. Coma ka'dinto èatorraghi ma'lè èkaghâli anapa ma' bâdâ perguruan tinggi, anapa ma' bâdâ SMP, anapa ma' bâdâ SMA. Ka'dinto tidak menghilangkan jati diri pesantren. Jati diri pesantren tetep salafiyah, mèlaèpon ghellâ' èatorraghi. Roh è ka'dinto, khittoh è ka'dinto, èngghi ka'dinto ala Sidogiri. Sidogiri ka'dinto pondhuk salafiyah. Sanajjân bâdâ è SMP, tapè salaf. Ghellâ' ampon èwisuda santrè-santrè sè ngèrèng pendidikan kaangghuy mempercepat bisa membaca kitab lèbât metode Al-Miftah lil Ulum. Ka'dinto kan ciri salafiyah. Ciri salafiyah. Manabi non-salafiyah biyasaèpon orientasinya bahasa. Kor la pènter bahasa Inggris, kor la pènter aca-caca Arab. Ka'dinto orientasi dâri non-salafiyah. Tapè ka'dinto tetep, sanajjân bâdâ SMP, bâdâ SMA, bâdâ perguruan tinggi, bukan berubah, bhunten. Karena kebutuhan santri, bahkan bâdâ usulan jhughân dâri wali santri. Di antara bâdâna SMP, bâdâna SMA, kaangghuy keamanan santrè bisa èkalola dhibi' bâdâ è dâlem pondhuk, sekaligus jhughân bisa èawasin bâdâ è pondhuk, ta' manabi asakola kalowar, karena memang kecenderungannya dari dulu selain mondhuk mengikuti program Ma'hadiyah, bâdâ kecenderungan asakola kalowar. Èbâdâ'aghi SMP, èbâdâ'aghi SMA, sopajâ 100% pondhuk bisa mengawasi. Saka'dinto. Dhâddhi, rohèpon tetep roh salafiyah. Kalau ada SMP, SMA, perguruan tinggi karena kebutuhan. Moga-moga roh Pondok Pesantren Al-Usmuni bisa dilanjutkan, bisa dikembangkan. Nah, dhâggi' sè bhâdhi ngalastarèyaghi dâ' bingkèng ghi' ana'-ana' kaulâ ka'dinto, sè akalambhi mèra, sè akalambhi abu-abu. Tapè bâdâ Al-Usmunina. Ghi. Tapè bânnè mèrana bhenteng, bânnè, ghi. Mèra semmo celleng. Ghi. Ghi. Bâdâ sè potè, mon kaulâ potè, mon kaulâ ta' èngghi. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi ka'dinto dhâggi' sè bhâdhi ngalanjuttaghi bân samangkèn ampon mengembangkan. Dhâddhi abhânto bhâdhân kaulâ è dhâlem mengembangkan pondhuk ka'dinto. Mèlèpon bhâdhân kaulâ aparènga bâkto dâ' ka ketua umum kaangghuy madâpa' apa yang akan dilaksanakan è taon sè bhâkal dâteng, termasuk penerimaan santri baru yang akan datang. Saka'dinto sementara bhâdhân kaulâ nyerra'aghi dhimèn dâ' ka ketua umum. Sakejjhâ', ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung bisaos. Karna èpakon dhâddhi kodhu nyampayaghi. Sakonè' bisaos, sè partama mengenai sadhâjâ kegiatan aktivitas alumni. Ka'dinto sè partama bhâdhân kaulâ nyo'on atas nama pengurus Pondok Pesantren Al-Usmuni kaangghuy ca-kanca alumni ka'dinto ampon bâdâ bâddhâna. Ampon bâdâ bâddhâna Ikatan Alumni Santri Pondok Pesantren Al-Usmuni. Bâdâ kegiatanna sabbhân bulân. Ka'dinto èhadiri sareng pengasuh langsung, manabi binè'an ka'dinto èhadiri sareng majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Usmuni. Ka'dinto nyo'on tolong dhâddhi wasilah ca-kanca alumni dâ' ka pondok pesantren. Manabi ta' enga'-enga', tako' kètabbhâ èkakan rap-rap, adâ' karèna. Dhâddhi mèlana palèng bhunten sabulân sakalèyan hadir. Manabi neng è Sidogiri ka'dissa' bâdâ ngajhi kitab Sidogiri NKS, ka'dissa' dhâddhi udzur kaangghuy kegiatan sè laèn. Dhâddhi manabi pon jadwal ngajhi kitab Sidogiri, udzur sè laèn. Manabi è ka'dinto, manabi bâdâ kegiatan sè laèn, udzur sè dâtengnga ka kompolan alumni. Nah, nèka ngèrèng amarghâ ghellâ' berkali-kali pengasuh menyampaikan, hèttona bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan nèka santrè. Napa sè èandellaghi namong salaènna ghânèka? Oke. Palèng bhunten, palèng bhunten sabbhân bulân sakalèyan dâteng. Dâteng neng è kegiatan kompolan sè ampon terjadwal. Manabi sè ampon kompolan nafakum ngèrèng pabâdâ Ihyaul Mawad, èngghi. Pabâdâ Ihyaul Mawad. Sè vakum torè paodi' polè, èngghi. Sè vakum paodi' polè. Sanajjhân kalèma katello bâdâna molaè. Misalla dâri keluarga ta' sempat niyattaghi ka'dinto kaangghuy tawassul, ka'dinto saos bhâi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', dhân kaulâ jhughân ngarep atas nama pengurus Pondok Pesantren Al-Usmuni, alumni ka'dinto mènangka corong. Mènangka corong, mènangka cara kaangghuy abhânto Pondok Pesantren Al-Usmuni neng è tengnga masyarakat. Potret Pondok Pesantren Al-Usmuni ditentukan kalabân alumnina. Alumni sè andi' akhlak sè saè ka'dinto berarti menunjukkan jhâ' pondhughâ saè. Mèlana ka'dinto, manabi bâdâ kegiatan-kegiatan ca-kanca santrè sè bâdâ neng è masing-masing daerah kawasan alumni masing-masing ka'dinto nyo'on tolong jhughân bhântowaghi. Nyo'on tolong jhughân dhâddhi aladdhâ pondok pesantren kaangghuy arabât ca-kanca alumni sè ghi' bhuru ambu. Nèka penting nèka. Ca-kanca alumni sè ampon seppo, ka'dinto malè misalla bâdâ ca-kanca alumni sè ghi' bhuru ambu, ngèrèng sapa'aghi, angghep alè' dhibi'. Manabi mon pon dhâddhi wali santri ka'dinto, angghep kancana ana'. Èngghi. Angghep kancana ana'. Dhâddhi ka'dinto peran alumni sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', insyaallah beberapa hal-hal teknis lainnya sè terkait masalah program-program neng è Pondok Pesantren Al-Usmuni dhâggi' akan disampaikan secara langsung melalui koordinator wilayah masing-masing. Misalla ka'dinto terkait masalah waktu pendaftaran santrè baru. Dhâddhi, manabi dhâri pengasuh ampon bâdâ batasan, misalla sè kaangghuy ngaterraghi ca-kanca santrè cokop jhâ' sanapa orèng, mènta tolong jhâ' lebbi, èngghi. Bu, ta' bisa nèka. Nèka pon adat tradisi, èngghi. Èngghi manabi panjhennengngan misalla ta' bisa kaangghuy, ponapa, kaangghuy memberikan pencerahan kadhi ka'dinto dâ' ka masyarakat, èngghi mènta tolong palèng bhunten korangè, èngghi. Misalla lèma' rombongan, palèng bhunten korangè dhâddhi duwâ' rombongan, èngghi. Mon misalla duwâ' rombongan, palèng bhunten korangè dhâddhi sarombongan. Dhâddhi, hal-hal teknis sè berkaitan sareng program-program santrè sè bhâkal dâteng ka'dinto insyaallah jhughân akan dilaksanakan bân akan dikomunikasikan melalui koordinator-koordinator wilayah alumni sekitar lewat maklumat. Dhâddhi, manabi belum subscribe saluran WhatsApp grup, kan nga' nèka samangkèn. Alhamdulillah, ghellâ' pagi dân kaulâ ngolatè ampon 1.000 pengikut. Ampon 1.000 pengikut. Napa pon bânnya'? Korang. Korang nèka, korang. Nèka berarti bânnya' sè ghi' di luar radar. Dhâddhi, nyo'on tolong informasiyaghi ka'dinto sadhâjâ bâdâ neng è informasi ka'dissa'. Napa bhâi kegiatanna pesantren bâdâ è ka'dissa'. Èngghi. Mè' pola kerrong ka kamarra, misalla. Sobung pon kamarra, mon sè lakè'an sobung pon. Adâ' la, adâ'. Daerah A la èghujur la, adâ', adâ'. Tingkat la satèya. Tingkat. Ta' mangghi polè pon kamarra Ustadz Suhro, tadâ' pon. Sobung pon Ustadz kamarra Ustadz. Oke. Dhâddhi, mè' pola kerrong kagiatan-kagiatanna pesantren, èngghi ngèrèng, di-subscribe. Bân jhâ' loppa share polè. Èngghi. Bân jhâ' loppa polè, sa-grup ghânèka insyaallah napa ghi? Dhilâ pon anu, berri'i emoticon nganè kalè. Emoticon napa jhâ' jempol, napa-napa. Kan nèka ta' osa ajhâri, ten ghi. Nèser ca-kanca media kassa'. Kè, soro aghâbây dokumentasi malolo. Tapè tadâ' respon sakalè dâri ca-kanca alumni, ya. Nyo'on tolong nèka, nyo'on tolong. Samangkèn soalla jhâman teknologi, dhâddhi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ palèng bhunten, ghi. Jhâ' pèra' ngupdate status malolo, ghi. Jhâ' pèra' ngupdate status malolo, jhughân saluran WhatsApp nèka jhughân èpadhâddhi sebagai sarana kaangghuy silaturrahim sareng pondok pesantren. Manabi bâdâ masukan, silahkan èhubungi. Èngghi. Insyaallah ka'dinto neng è awal taon dhâggi' bâdâ rencana kaangghuy memberikan semacam kontak person atau manabi neng è perusahaan ka'dissa' bâdâ nyamana kaangghuy saluran untuk pelanggan, nèka. Dhâddhi napa sè parlo èsampayaghi, ponapa sè menjadi kebaikan bagi pondok pesantren ngèrèng atorraghi. Tapè dengan cara sè saè, dengan cara sè tulus, kaangghuy disampaikan dâ' ka ca-kanca pengurus, baik ka'dinto melalui koordinator alumni masing-masing otabâ bisa langsung, ghi. Bân nyo'on tolong, nyo'on tolong, jhâ' langsung ka pengasuh, ghi. Sè sial pengurus mon langsung ka pengasuh, ongghuwân nèka, ongghuwân. Kèng ta' sompa enten ongghuwân. Sial mon pas pengasuh onèng kaadâ', pengurus ta' onèng, puh, sial, ongghu sial. Èngghi. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka sè pernah dhâddhi pengurus. Mas Saifuddin Zuhri kan itu. Mas Haji Saifuddin Zuhri. Oh, ongghuwân sial. Èngghi. Kèng ta' abâlâ ka tarètan sè laèn, ongghuwân sial. Èngghi, mungkin kadhi ka'dinto sè bisa èatorraghi. Nyo'on sapora ghellâ' jhânjhina sakonè', kèng karna enga' hal-hal sè penting ka'dinto kaangghuy èsampayaghi, dhâddhi bâk lanjhâng sakonè'. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong, kèng-bingkèng penerimaan santri baru biyasaèpon ngantos wisuda SD, ngantos wisuda SMP otabâ sanawiyah dhâri sakola'an sè bâdâ è compo'. Nah, taon samangkèn manabi ngantos wisuda SD, SMP, ka'dinto bulân Hijriyaèpon bulân Sofar. Bulân Sofar berarti madrasah kegiatan belajar mengajar ampon berjalan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulqa'dah, ghi? Bânnè takèpè', kan? Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, pas Sofar. Berarti ampon ajhâlân 5 bulân. Manabi ngantos mamondhughâ ana' ka'dinto sampè' wisuda SD otabâ SMP otabâ sanawiyah, buru èpamondhughâ berarti ketinggalan 5 bulân. Mèla dhâri ka'dinto kaangghuy sè ghâdhuwân minat mamondhughâ pottrana, kaangghuy sè ta' patè jhâu dhâri kottha, kèngèng pottrana panjhennengngan èpanyolok kaadâ' sakola madrasah. Nyolok kaadâ', terutama sè è sekitar ka'dinto, sekitar Bângselok, Pandhiyân, bahkan bâdâ taon ghi' buru dhâri Manding ka'dinto bâdâ'ân. Artèna ghi' bisa ditempuh karna semma' ka kottha. Dhâddhi nyolok dhimèn madrasana dhing pon lulus SD otabâ SMP-na buru èpamondhuk. Dhâddhi ta' kadhingghâlân. Manabi sè ma'-semma', manabi sè jhâu ngèrèng kasokana ampon. Ghi moghâ-moghâ pottrana panjhennengngan bisa notodhi dhâggi' lèbât i'dad. Dhâddhi kegiatan-kegiatan i'dad kaangghuy nyokobhi kemampuan pottrana panjhennengngan ma'lè bisa mengikuti pelajaran sesuai program èngghi. Saka'dinto, sakèng-bingkèng. Mator sakalangkong atas hadirra panjhennengngan, mator sakalangkong atas bhântowanèpon panjhennengngan, moral otabâ non-moral otabâ material. Bân tettep bhâdhân kaulâ nyo'ona du'a, moghâ-moghâ pondhuk ka'dinto eksis, bisa alastarèyaghi amanat dhâri wali santri, bân sobung parsoalan pa-ponapa, bân jhughân karna è sa'at samangkèn bânnya' musibah sè menimpa pondhuk, bâdâ sè pondhuk ghujur, bâdâ pondhuk kebakaran, bâdâ jhughân likuifaksi ambles dâ' bâbâ lobâr ka'dinto, bâdâ pondhuk sè ècapo' musibah. Moghâ-moghâ èparèngana salamet. Termasuk jhughân salamet dhâri fitnah-fitnah sè samangkèn mara' jhughân menimpa beberapa pesantren. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, korang langkongèpon nyo'ona ma'ap. Ngèrèng ètotop kalabân areng-sareng aparnyo'onan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin qadha qad hilatuna adrikna ya Rasulullah. Adrikna ya Nabi Allah. Adrikna ya Habiballah. Allahumma antal alimu bidzunubina faghfirha. Allahumma antal alim bi'uyubina fasturha. Allahumma antal alim bimaqasidina ballighha. Allahumma antal alim bihajatina faqdiha ya Allah, ya qadiyal hajat wa ya kafiyal muhimmat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la aiban illa satartah, wa la dhallan illa hadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la dainan illa addaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridwan illa qadaitaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul husna idza syi'ta sahla. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.